Ман анне Егорова Нина Егоровна хӗр чухне вӑл Овчинникова Нина Егоровна пулнӑ-ха та вот ман хушамат ҫав кукаҫи ячӗпеле юлнӑ вӑл. Анне ҫумнерех туртӑннӑ пулмалла та вӑл кукамӑшӗ енчен-и, кукамай енчен-и, вӑл пахча ҫимӗҫ юрататчӗ, пахчара ӗҫлеме юрататчӗ, чечек лартма юрататчӗ. Мана та вӗрентнӗ ҫавна. Паян кунччен те ҫурт тавра, йӗри-тавра чечек лартса тултарнӑ хамӑр пурӑнакан ҫурт тавра. Вот аннерен юлнӑ япала вӑл. Тепӗр япала аннерен, анне ҫинчен калас пулсассӑн вӑл хуран кукли. Халь вот кӑҫал ҫумӑр пулчӗ те ҫерем кӑмпи тухса тулнӑ пуль ӗнтӗ. Пирӗн пахча вӗҫӗнче ҫерем хӑварать. Хуран кукли тунӑ ҫав ҫерем кӑмпинчен. Ҫерем кӑмпинчен унта суханпала сысна ӑшӗпеле ӑшаласа, ҫӗрулмипе хупса хурана ярса шыв ҫинче пӗҫернӗ ҫавӑн пекки. Паян та тути асра тӑрать. Эп ӑна калап ӗнтӗ ҫавӑн пекки. Ашпа пӑрӑҫпа анне юратнӑ чӗрипе пӗҫернӗ хуран кукли тет.